staff li ena pou preparasion, pou netwayaz lakres, preparasion bann anplwaye, tes, et cetera, et cetera. Donk, finn ena enn kafouyaz. Finn ena egalman enn lot kafouyaz konsernan larantre ki pou ena an out, parski o depar ti dir an out, pardon, larantre ki pe prevwar mintnan la an zilye, pardon. O depar ti dir an out, mintnan an zilye. E tousala konfirme ki pena enn kominikasion dign de se nom ant laminis de Ledikasion ek so Premie Minis. Alor ki lavey mem, laminis pe dir ki larantre pou fer an out, lelandime, le Premie Minis vinn anonse ki larantre, lagran rantre pou fer an zilye. Donk, tou sa bann zafer ki mo pe dir ou la, li konfirme ki, dabor, ena enn mank de kominikasion ant laminis ek le Premie Minis, e egalman ki ena enn mank de konsiltasion de lapar de laminis anver bann stakeholders. Parski si ti ena enn konsiltasion dign de se nom avek le diferan stakeholders, pa ti pou ena sa kantite problem la, e-learning, et cetera, pa ti pou ena sa bann kafouyaz la. Mintnan, pou larantre, zot pe koz por de mask, distansiasion sosial, me li difisil pou zere. Parski kan ou realize tou zanfan vinn dan mem bis skoler. Dan bis, pa pou ena distansiasion sosial, pou ena mask. Tou zanfan vinn dan mem ler, pou vinn dan lekol, me eski bann ansegnan, bann anplwaye de ledikasion, eski zot pou kapav zer 1000 zanfan ki pe rantre, pou pran tanperatir, pou donn sanitizer, ki ler klas pou rantre, ki ler pou ena break, zot pe koz staggered, kouma zot dir sa? Staggered lunch breaks. Me ki manier pou fer sa osi?